Kiuria kia tukwithira twigurakia ni kuthugania kwibumbikia kwithira ni ndi bukibuthagua kenda kutetheria kuthiria untu buu ni mbi kuthugania. Nikio kiuria kia makarika ya uragani 40321 kana inya kibugu ithatu. Iya mwera tukubunganiritie ki ndeto cietu. Aislamu gukungwira ntuku ya thigunku ya kuruta kigongwana ya Idul Adha na kuregana na rendekithia ria ekuru gutuika kathi. Muntu nteere cia Muringene gutemanga na kura muthaka wokie kuumania na nkuchanio cia kimicii. Mutino uyu ungi kumira ndarachene ya Thuchie ntuku inkai nyuma ya ndereba wa kilori korokera ndarachene iu na ukua. Mpanga ya mpara kwanda nkunyu cia Meru irwetwa kuretera gichunchi kia mbere kia rono rwa mwanya kuliungirwa impara. Munene wa mathithia oro bweru ari ni Jacinta Kagwiria, na ningetwa Phineas Imana. Ndeto cia rutha ithatu ikambiria thaa ici ciongwa. Twambiria ndeto cia kieba na aranindi ntomurume umwe ntere cia Muringene Igembe Central no uchwananwe iborithi nyuma yekie kwirikana kura mutano wekie kuumania na nkuchanio cia kimicii. Kuringana na ina muciari wa mututigi ni ati nindi bathukanire na ntomurume wa miaka 17 mithiru, niuntu bwa unyumo bwa kinindi na mwene unindi uria wathiritwe ukialuka na kwa muragani. Mwekuru wa riua muthaka ukia uria wina ukuru bwa miaka 22 aretite mucii kiri ithe niuntu we na ina batura mutaene, na irio nindi arethirite mwalukaira na kwambiria umutemanga mbere ya kumatukwa cibitari, na ararethirite nindi etumaira kwa gukua. Dennis Mugendi na ndeto ii. Ugwati nibu bujurite nturene ya Mbayo KK, bugaitia Muringene ndene ya Igembe Central, ni kiria gikwirikana ni ntomurume umwe riitwa Joseph Moroki ria gutujithirua Amin kuuraga mwana wawe wa muthaka na njira ya kumutemanga na kumugita nkingo. Mwana akumenyekana ta James Murithi wa mianka 22, gitumi gukirikana ni muthaka uju gucokera nja kuma mutaene kuria batwire na ng'ina, nyuma ya ithe uu kubenga mianka 17 mithiru. Mbitawa Salomi Lenke. Alafu mwi mukuru wakwa ni tuciare no ana bau mwanka ana banana. Nukumenya uria anjirie thina na anjirie untemanga no mpitanga maundu ndebela ndauka na twana. Ndikwauka nturi mutaare na ana miaka 16. Na into nabio bionthe nare kuthomethia na ndathomethia mwana akinya class 7, class 8, nkase inya yingi. Mwanka ndau kabakurire. Bagukura mukai thaa ii nio mwana uria ndatana twana tula. Twana tula turukura nio Murungu atethia kamuthaka gaka, kathaka kanene kaina miaka 22. Tiro kambura cia nkathi ya barabara ndeta kwa baba, tiro karia yaka Kiambu ndene nao. Tiro antu barandikite bangwe ungira antu bonthe kana rukiri ndetera mwana aria kwiya. Iro kana gatemangirwa, kana kalatemanga, ende gatisia inya kayo acoka karita nguo cionthe bai na antu bake ba ngui. Akena miokorora mucii uyu ungi ywi nau. Na kana kau nako kaina kari gakura na kaina kana gakiumia. Kitheko kai nyumba, ni mutaene, ni mukai. Batwiri, batu tutwebelerie nao kwa baba kuma twi tunini. Twebelerie kuma twi tunini, indi thaa ii indi mami aturera twakura, turukura indi brother uu okwa gwatuika we no akeja na ariku? Na mucii. Eja na mucii, gwatuika ata ukuma kura nyumba, atuukuma nyumba iu mami atiira ati kumama akuo. Tira baba, twaigua thaa ii tweya wetu twerwa nejire amugwata, amurita kuu nyumba bena antu bangi bokuria abo bamukuriite, amuurira nau amutemanga. Antu bonthe bojuritwe ni ugwa nturene iji, ntomurume Joseph Moroki Amin, mwanka nandi aririkana ni muntu ugwati mugongone, ni kwithirwa kinya ari na bunduki na migwi yobai, na ti muntu umwe oraite, na thirikari irirombwa imujukirie itagaria na mpwi uria kumbikana. Mukai kinya mongwa naba mugirasi ndeta kinya kwa Sero ndeta eta na areta nkuma na ninga tweka ntona wangambira. Mwanka thaa ii ndi thaa ii bakorera na mwanka banana na ndina ba mutaene. Na ntenda kinya kwa baendire twete inya bukone mucii uko kari mukai mucii wakete mukai. Mukai ndenda bantethie bancunikire bura bantethia na banginya gatethirwa ana. Kana kinya gatwera bambonjogire nontu mukai ni utethio ndumakwa ni. Ni ayukirwa atua kinya ya kumenya mantu yana kana kinya atua kinya atio. Miaka ni 16. Mukai ni Murungu gaba inya atio ni. Elelia ii njara ina mbunangira mwere suana kinya nja mukai ndatuguma ma cibitari. Muntu uu kaciethetio mburwani atiorete muntu umwe na inya kuri ungi bangi oroete, na antu abomukira, gokira kuringana na uria oro antu. Wibacua ati wetagwa aki kana nukuromera mantu yake akiyokuria utuku. Indi batua tukuromba atiri, kethira kwi wina wendi bubweye, atutetherie, ii baba ukwa. Atua tukua muntu uyu munyama, nontu nethetie ya maingi kinya ya mai na abuiri kwona o thirikari yumba ututethia. Muntu uu nontu akokwendelea kubuithia maingi caitie uu, batwi tukumea ai area ii matu twina hatari. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Mbayo KK, wandine ya Akirang'ondu, Igembe Central, kaunti ya Meru. No kiri ndeto cia kieba ni ati nende na kuntere cia Miriki Igembe North mwiri onto murume umwe nende yonekete mwekanone wa barabara. Muntu nende akirikana kuurawa na njira ya kumuntwa na mukwi. Kuringana na akari ni ati mututigi arari mwamba wa miraa untu buria nende muciithirite ukiriana nabo, na kuringana na antu ba ndugu cia mututigi ni ati mwendwa wao arari na thina wa mathuganio na mumuragi nende arethirite akibutha kibwa kenda. Nicholas Chabari na ndeto ii. Kinya ku antu aiyite ntura kana kinya ku ae wata watu akacipa. Indi mioro ikitheli. Bariariria muthaka umwe kuuma ntura ya Miriki, urakwirikana arauragirwe na njira ya kurathwa i mugwi, na arakuringana na antu ba mucii gwao bariuga kinya kaya kwithirwa muthaka uju narethirwe mundani wa muntu, buria gukwirikana ati narethirwe akirikana naraija miraa. Muthaka uju nwithagirwe na thina cia akiri na baba murathire. Babatiri kwithirwa bakimuthingatira na bakamenya na atakurutha. Rakarakari, ratwira mukari ukinaki. Niwe uramwonera kiti ya miraa, indi bengana. Bangana bakira bena mania njira. Muntu una aramumenyere, nontu akethwa atamumenyere, baticangiriria mucangiriria, bacangiriria utuku bakiuga atumuratha mubui akumacuka. Na bacangiriria mono. Uyu atita mundene jumwe ne ya wakwa na awita kwa nturi, we ya batirimana nabo, abaromba bire nabio, acoka akanjira baromba ngira, aeta, ndio design yake ariani. Huyu mtu ameuawa na kupigwa mshale. Na hiyo mshale tumerecover na tutajaribu kufanya, tutatuma kwa analysis ijulikane kama ni hiyo mshale ilimuua ama ni nini. No na gukari nogu, kuringana na Chibu wa Luciuti, no yariuga ati tayari muthuganirua umwe narikitie na kumenyekana na akathingatanwa nwe, kwa riria nwe OCS gularetwe Ezra Sambu akuria antu bethirwe bena gukiriria, betere mwanka muthaka uju athingatanwe nwe nonekane na arari, na akathuchirua matagaria. Tumeuliwa usiku na msale, na mwenye kumfumania tumempata jina yake, tunawafuata, na wenye walihusika wote walikuwa watu kama tatu wanne hivi. OCS ndio amechukua majina, sasa atafanya uchunguzi tupate wao ndio sheria ipate mkondo yake. Tungependa sana ama tungeomba wananchi wa area hii watulie na watupee muda, na pia nyinyi mtusaidie kwa kuchunguza ama kujua mahali hiyo mtu ako, kwa sababu ni mtoto ya area hii, na tutahakikishia nyinyi ambayo tukimpata atachukuliwa hatua ile ambayo inatakikana kisheria. Kuma ntura ya Miriki Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Aislamu nthiguru yonthe nindi muthenya uyu rwari bethirite baikungwaira thigunku ya Eid ul-Adha, thigunku iria nindi bakuania kuthinja. Kuringana na witikio bwa Islamu ni ati ntuku ii nindi iri ni thigunku ijiri ya o mwaka ya Islamu ni akurikana Ibrahim akienda kuthinja mutana wokie Ishmael nyuma ya Murungu kwithira imureke kubuithia bui na njira ya kurita kigongwana. Ntuku ii nindi ithaira ikungwairwa na njira ya kuthinja mburi na kugaa nyama kiri antu baria nindi batiguciumba. Ngiri ya etikia ba ndini ya Kiislamu ntuku ya rwari ibethirite bakiya amwe kenda ukungwira ntuku inthure ya Eid ul-Adha. Kulingana nabo, ntuku ii ni ubarikania weya bwa kurita kigongwana, ara nindi bakuringanithia kinya untu buu na maandiko ya mathure ya Quran. Siku kama hii ni siku ya kusikitikiana, kuwasikitikia mayatima, kuwasikitikia mafukara, kuwasikitikia wasiokuwa na uwezo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada ya kuchinja ili tuweze kuwakunjua kwa vitoweo wale ambao hawawezi kuweza kupata vitu kama hivi. Za kutekeleza ibada ya kuchinja. Tunafata sunna ama nyayo za baba yetu Nabi Ibrahim kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumchinja mwanawe Ismail, kisha baadaye akamtolea kondoo awe ni mwenye kumchinja niaba ya mtoto wake Ismail. Ndio maana tunachinja siku ya leo. Mambura ya ntuku ii, kuringana na ndini ii, yethaira nindi yakirikanawa na njira ya uthinji bunene mono mono bwa mburi. Ara kuringana na etikia ba ndini ii, bethirite nindi baitarakia kaitene ka maguri ya nyumo yethirite ya gita kia bunene. Shona, na mbuzi mzuri ni ya kienyeji, utakula ni mbuzi tamu, lakini sasa kulingana na hali na vile kulivyo soko, soko liko hali yake liko juu sana, na watu tuko wengi pia wanunuzi hapa, na kila mmoja yuanuna kununua, na hiyo ndo hali. Na mbuzi ukitaka ni shilingi 10,000, elfu kuendelea juu na 8,000, lakini mbuzi ukipata shilingi 5,000, 4,000 ni mbuzi mdogo ambaye hafikishi hata kilo 5, kilo 6. No riro aria rwa kwithira nindi kwina mugambithania ndene ya koti ya Islamu riiyikene ya kadhi kwithira i mwekuru, ni bariritie untu buu, ara bonekete kwinyiria ati maandiko ya mathure ya Quran yatithirite nindi yagitikiranakia na untu buu. Mwanamke afaa kuwa kadhi, mwanamke hafai kuwa kadhi. Mwanamke kwa ujumla hafai kuwa kadhi. Hilo liko wazi katika sharia. Lakini lisiweke katika mjadala sisi tukawa tuko kwenye chuki, sisi kwa sisi. Hizi chuki ndo zataka ziondolewe. Dini ya Uislamu ni dini yenye maadili, na jambo la kumchagua mwanamke kuwa kadhi katika dini ya Uislamu, jambo hilo kwa hakika halina nafasi kutokana na maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Nagenda kwona ati minista wa urimi Peter Munya augite ni baingite munanda yo mayani yo Mombasa kumania na maguri ya mwaru ya aguri. Munya ariuga nindi munanda yo nindi yutithira yukirura mwanka ria maguri ya munanda yakithira itakia, na aria augite ni untu bwa bunende kinya ibambiritie nchigongela nchuku ya mayani. Munya ariuga kaitene kamwe nabo ni bethirite bakibanga na guti murimi wa mayani ukethira nindi ukiria thina ni untu bwa gwacha bonus cia mayani, ni untu thirikari ni yathurite mbecha cia kwa arimi ba kimera kii. Boniface Mongera na ututariria ndeto ikinya. Biashara ya uringiri bwa munanda bwa majani kana tea auction muciine jwa Mombasa ikiendelea kwithirwa irungama mwanka maguri jethirwa jakiagira na kuringana na kiwango kiria thirikari ikite. Uju nabu ikuringana na minista wa urimi aja nthigurune, jwe bwana Peter Munya. We can't continue talking. We must take action. If there is somebody who has a better idea than the one we have presented, bring those ideas, but don't tell us, don't withdraw tea from the market. The tea will be withdrawn from the market. And we are confident from our own analysis of the situation, the prices are going to improve. So give us time. Even today, if the tea is brought to the market and it doesn't attract the price, it will go back to the store. Even on Wednesday, and even Thursday, and even next week. Arimi nteere cionthe nabo iboritwe bakamaka kinya ethirwa majani jao jatikondoka kagitene gaka, nontu thirikari ni itengete ng'otore kathumba bia kubakabira mwanka riria maguri jakethirwa jecokera. We've worked with the KTDA, they have enough contingency measures to continue supporting the farmers with whatever obligation they have with the farmers until the situation improves by those who are buying tea realizing that it is not going to be on the cheap any longer. Ministry ya urimi nio niithiritwe ithitie mogaruruku kathumba kiri urimi bwa majani, na tayari matunda jambiritie kwithirwa jakionekana. Indi itha kuringana na Minister Peter Munya, na augite kwina akora baka ibatigire na benderete gwicitha kiri wendi na uguri bwa majani rutere rwa Mombasa, nabo bakethirwa bakiumbuthurwa ntuku itirei. It's the same buyers who are buying directly. They are the same ones also participating in the market at the auction. So sometimes they have to wait for the teas to be withdrawn so that they can be sold. They buy them directly. And that again also continues to undermine the performance of the auction market. That's why we are saying direct sales unless they meet that threshold. So that threshold, that minimum price is also the price for direct sale. We've not said don't sell directly, but we are saying if somebody is buying directly, they must also buy at that price. Na kenda kwendelea kwagirithia na kwerekithania urimi bubu nabu, Minister Peter Munya. We are in an advanced stage of discussion between KTDA and SGR on SGR giving concessional rates for transportation of tea to Mombasa, again to bring down the cost of transport. We have also opened up warehouse facilities that are owned by government agencies, NCPB, KNTC, New KPCU, to be again available to tea producers and KTDA to store their tea there. Munya nacokete auga ministry ya kagitene kaka nicokerete kairi gukiria urimi bwa imera biu bingi biria biatijanirwa karaja bitikurimwa ja nthigurune. Cotton is dead, so we are also reviving it. Before we come there, cashew nuts and coconuts are dead. We are seeing how to revive. They are, I mean, they are at the bottom. So revival first. Then after revival, then talk about stabilization. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuuma ja king'ineng'ine kithubuke Nairobi, mbita Boniface Mongera. O mwaka yukauma no mwanka nindi kwatumirwa mpanga ya mpara ntere mwanya mwanya cia Kenya, na kaitene ka nindi mpanga nikinyite Meru na ntere nyingi cia Buuri, Tiania na Igembe iri ugwatine bunene, niuntu ntere nindi kinya kwithira akari ni arimi, wagi bwa mbura ya kwana ikuterete bunene, untu buria nindi butiirite batina biakuria. Uthugania ukiria nindi iria rimwe akio ntuku, na rimwe kinya ukethira ugiacha kia kiakuria buru. Mwandiki wetu wa ndeto Ntinyari Kinyua nariungirite imwe cia ntere nindi na kwarania na akari baria nindi bautariria thina iria bakunirite metho. Untu buria nindi bwithirite bukinyira kia antu bakuru na kinya ana ba cukuru bakiringithaika bunene. Kii ni gichunchi kia mbere kia rwono ruru rwa mwanya kuriungirwa ni mpara. Ni thaa 3 cia rukiri turiungite nja iji iria iri Machaka, gicigo mbunge kia Buuri, aria tutirimene na Juju Salome na muturi wawe Lucia Maimbi. Juju ju akigagura mucore wawe kiria aki ari nakio nyombene iji, ruuji rwa guchamukia. Mutegeri wa Weru TV, ni nturene ya Machaka aria tumbite kwithirwa tukiriungira Juju Salome, uria ugutariria uria mpara yumbite kwithirwa ikibang'entera kagitene gaka. Ja uria ukwona, kiria umbite kwithirwa akinyua rukiri rwa narua ni guchamukia ruuji rwa mwanki, nontu atina ungi, na kinya atina kainya ga kumba kwithirwa agita kurimia, nandi ni gwetera tu antu ba wendi bubwega kwija kumutetheria. Tutikwona gia kuruga maita jathatu ntuku. Wire o rukiri ugatinda u. Ii. Nandi tukaraga uu. Wona ukurumia, wona muntu ukuretera, kwigua kia wakuretera. Ii. Nkienda kumenya kethira bajuju baba batina aana kana antu ba nja baria bombikia kubatethia. Nandi mwana agutethia na namwe buringaniri Machaka igicagi, nandi agutethia, akautethia kana injeo agautethia kinya eja akurumia ntuku imwe, arumwa kinya we. Ii. Ruru noru rugono rugutarirua Kandebene, gicigone mbunge gia Tigania West. Untu utibia kurua, iri mwaki ugoro aki, tukaria tukamama, rukiri twaukira, tukaria, tukaria uu mwanka ringi oro. Gwachia no wachie, no wachie nontu ukea gwachia kantu kara, untu bura umbikia kwona gimbo gia gwikira riko, no wage bia gwikira riko, na bukaimamira tu bugwake rukiri. Ii. Baba nabo baria ni ng'ina na mwana bonthe bari na thina ya kurema kwigua na kurega guciuka bakirigira ujuwe, uria ni muntu umukuru, uria no mwanka agacwe ngugi Isiolo ya kuura nguo, kuria ni gataria kuuma aja na ameaga bakarara uu. Uria nabo ni uyuwe. Na aria aciuru ikwari bari mairia ki ura nguo kwa borona. Mbeca iria ona icia uracio bia kuria barairi. Nao mbakure bia kuria akeya na mauru, agakinya thaa 6 cia utuku. Kuma ciuru. Uni biu mabui bombiri nontu bati gintu, kinya ukailana mucii yukonwa uti gintu. Gataria kangi wodine ya Thwana, turariunga cukuru ya Limoro, aria mwarimu munene agutariria aana babaingi nandi ni bethiritwe bagita cukuru na bangi kuthangika anene kwigua uria mwarimu akuuga kirasine gitumi ni mpara. Ngai Baba, ana bau barigua bai na mpara itonwa. Bariambiria kithomo thaa 2, thaa 3, thaa 4, mwana akambiria kumama. Wamuuria akambiria kuuga ikiu. Aita ki murugi uria urugagira arimu karanchi, akundua tui, akariuka, akeeja akathikathikangiria. Iga tukuuria Ngai Baba, ukeegua kwi muntu wa gwendi wega, ationa gintu gia gututethia turumia ana baa kenda bomba kuthikira. No kwi mpara kagitene gaka niriungite kauntine ya Meru na kuringithanua anene na nteere iji nicio. Nteto ii ya mpara kuringana na uuni ni affectite, kwa mfano, ward ya Thwana yonthe iria uuni ntongeretie, sehemu inyingi mono cia Kithii, Tiania, basically Tiania West, a big area, area inene mono ya Tiania East, area inene mono ya Egembes, na inya part of Imenti, na kwina thina ya kwithira mbura itaumbire kwana, na kuu kwina mpara. Ndene ya ntura ya Ntumburi, Kongwacheke, Kinoria Akuru, Kamuketha, that is the area. Kwina area ingi ndene ya Kibirichia ya affectitwe i mpara sana, ntura itawa Machaka. Machaka ni slum, na ingwitikia niyo slum iria ndene, ndene ya Meru County na ndene ya Eastern Province in large. Machaka baita irio biao ndene ya mwito jwa Mount Kenya, na kuma riria mwito jwaingirwe, na kuma riria antu batigire kurima mwituni ikwaji biria barima ku, na bakarima mpempe na mung'au, Machaka, antu ba Machaka batona gwa kurima na batina gwa gwita. So, gintu kiria ki ndene ya Machaka i mpara inyingi mono. Na kiri antu baria ba affect na inya, kuringana na uuni, ni antu baria baina miaka imingi, antu baria baina miaka tuwe kuuma 60 witia, baria batikumba uturatura babwithia kibarua kana wita guntu kungi. Na also, ana baria anini, ana baba bawita cukuru, primary schools, na twana inya turia kidogo mono bari affected, na antu baria baina conditions ingi cia kimwiri, ya baba baina mawathe, inya bo bari affected na inya. Ekuru baria bari expectant, bari affected na inya, nontu bwa, of course, need yo ya nutrition, inya bo ibaumbite kwithira bakia affected na inya sana. Gwatanira na uuni Ntinyari Kinyua ntuku ya ruuju nkuretere gicunci kia biiri kia rugono ruru rwa mwanya kuriungirwa ni mpara aja kiri nteto cia Weru. Tuthire tukinoka anini, indi ncokerete na nteto ingi nyuma ya kaita kati kuraya. Guys, amini tu. Kathu. Yes. Ija. Jui mutu juriku aturugera narua? Mutu juu ndagurite ntukani na aria kaja. Juu jwina kinya muno. Ai. Lakini ukamaka. Twakuretera mutu jwa Afya Plus. Afya Plus? Juu iju mutu. He, jwina mwanka vitamins na minerals. Andi ndiburugire. Utikaigue kumwekete tu. Afya Millers Cooperative Society Limited, athondeki ba mitu kathitune getu Meru, nandi bakureterete Afya Plus, mutu jwa nkima jwongeri vitamin na mineral cia kuguna mwiri jwaku, na nkima iri na cama ja buibu. Ikinye ndukene kana supermarket iria iri akui nagwe, wigurire mutu jwa nkima jwa Afya Plus, umathire nja yaku wingiye gikeno. Our Afya, our pride. Hey, hatuendangi hivyo. Baba hapo customer. Nishalipa hizi vitu ndugu zangu. I have paid. Umenunua mingi? Nimenunua pipe, 300 pipes. Nimenunua tatati. Nimenunua hizi inner wears. Yeah. Yes. Inaitwa sanitary wares. Unapeleka hiyo wapi? Hii nitakuia trip kama 15, ndio pipe zote ziende nyumbani. Wacha nikuambie, friend. Yes. Ukikuja hapa Silver Spread, ununue vitu, hapa kubebewa ni automatically unabebewa saa hiyo hiyo. So usijisumbue hapa. Hii utabebewa mpaka nyumbani. Maliza shida zote za UPVC pipes, plastic tanks, plumbing and irrigation items, vifaa na bidhaa vya kutengeneza stima, vya kutengeneza maji, vya hardware kama vile sanitary wares, tiles, especially surge tiles, rangi za kupaka nyumba na kadhalika. Pata original kutoka Silver Spread Hardwares, Meru Makutano, opposite Kenya Power, Meru Town, tuko Njuri Ncheke Street. Silver Spread, piping the future. Bibi yangu ako pale kwa kona, mtampea lifti. Wewe, bibi, na vitu zako zote tunakupeleka nyumbani. Kava kwa Muhindi. Maisha London. Ukua Meru. Kabisa. Ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, ari ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachi kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua, nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji. Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. Play. On. The best of July on StarTimes. Catch The War of the Worlds on Fox. Brothers on Novella E. The best of movies on TNT and BBO. Bayat on Swahili Channel. Toonami and DreamWorks. The exclusive BetKing Premier League. Trace Music and Triple P to keep you in the groove. Is all about your viewing pleasure. Get yourself an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet at only 999 Kenya shillings, or a satellite dish decoder plus 30 days free smart bouquet at 2,699 Kenya shillings. Tukuinka inyuma ya ndereba wa lori gukwira mutinone ndachene ya Thuchie mwankene yo Meru na Tharaka Nithi. Lori ingi nitete mwerekera ndarachene iu nende ya Thuchie arakari na kinya atumiri ba barabara iu nende bakua mitino nichokerete antune au na kwina ugwati bunene kinya ikui biumbete kwithira bikioneka bikiongeleka untu buria bakuya thirikari ukietagaria na Mpwe Samuel Gaishimana ndeto ii. Bwigitwe buri ta withire ndi bwa kuumira mutino mwindamoni wa ndagacha ya Thuchi wa kira ntugu iri na mathuthuo kana mbura, untu buria ndi buretete kimako kiri atumiri ba barabara ya kuuma Chuka kuthi Embu. Mutino wa ruarua nwa lori ino uria ukarikite rukiri rwa imunthi, ara lori ino ibititie njira na kuringa igara rutere rwa barabara na nyumani yakigama barabarani. Ndereba wa lori ino aonokerete ciarera, ara amwe na ugu atiraga ngurario. Munya ura atari nau ndereba wa lori ingi ira yarukire mparani ya Murojo kiumia kithiru, ara mwiri wake wakabanirue i lori inu kwa mathaa kathumba. Mwenda mwa Thuchi kwina spot blacks nyingi muno, ta riu umunthi ni kugire accident. The other day kwai na accident ya muntu na akua. Kuuma kamwina moni, tutimenyaga lami inu kiekirirwe ri wiki. Kuuma akira cha nkinya Thuchi, tutise kethira twathie kumama ka gwitura gwa thabuni, kwaura njira ni itendera gutendera, twi ateu mio mingi bo muno, na ngari ikathukanga. Barabara ino itwikite ugwati ti kiri athii na nkari gaki, indi kinya bara bamikeranagiria thokoni ya Kiracha, bario ana ba cukuru. Kuringana na ugu nginya barabara igutendera. Ona ni ugancwa ni, ona ni wa Muringe, na ni wa rami weno. Ino njira ino yetu ya Kiracha bati mbambu, ngari iratinda kugwa thuci. Cukuru iria ithatu kwina Bright Rose, kwina Stars na kwina Nthambo. Na ciana ni ikiranagiria to and fro ithiite cukuru. Tunkiboya muthomi Njuki atuconsider, aturuthire bumps Kiracha, nontu wa ciana iria ikuma mbari ya iguru na ciingi ikuma mbari ya muburo. Nontu accident ni cionekanite nyingi muno baba Kiracha, ciana ikaura mioyo na ciana cietu ikaura mioyo igekara ugu. Bariromba barabara ino icokerue lami kenda tairi cia nkari igwataga nthi bwega, na nkuruki mikungi ya rutere rwa barabara iria ikurangitwe i mitino ta ino icokerue. Tafadhali tunkivoya ngavana nabo aturuthire bump iria strong na iria ikubota kuretain ngari ithoronjokete ithiite athuci. Mio ni yurire mingi muno na mia mia kura ikura ina kura. Ni tukuromba tu nginya lami ino miongere magego ma lami megaega magukingira ngari. Plus bamba rina ati nthondeke, iri njogu ngari ya nene ibetuke ikathirwa injini ithiite wario. Ungikorwa no kubote gwikirika lami ina tukurukuru tukwambatika, kana bamenye bo manki modify lami inu ngari tutige kwonaga accident wa ntuku wa ntuku. Nkiripotera Weru TV kuuma Ndagachani ya Muro wa Thuchi, mwankani wa kaunti ya Tharaka Nithi na Embu, mbitagwa Samuel Gaishima. Munini wa spika mbungene ya kaunti ya Meru Elias Murega nonanitie muthuro juki niuntu bwa gwitia kwa maguri ya gas ya kurua. Murega ariuga ni nditagaria riria witithia ugoti bwa gas bwatuma antu bacoke gutumira nku na makara. Untu buria nindi bwacokia nyuma wirigiro bwa kwongereka kwa miitho ya Kenya. Muthuri Muriuki na nteto ikinya. Elias Murega, uria ni MCA wa municipality, augite kaginte ka kwina ugwati bunene mono gukeja kwithirwa maguri ja gas jageeta na mbere jagitaia, nontu untu bubu bwomba utuma antu bacokera kutumira nku kairi, gitumi kia mitu inyangua, antu bagekia makara na bagicwa ntaira ya kuruga. Gas yejite ikenda itetheria mitu itiga kugitwa miti na antu batiga gwakia makara. Lakini thaa ici gas yumbite gwitia ina antu bacoka gutema miti na bagita miti nao COVID, oxygen irari muhimu mono, na ibukumenya miti ni iregirita riera rietu. Kwou thaa iria ukuuga gas yumbe gwitithua na itithitue na almost 400, 360, cost iria baria be maturene batiumba kwithirwa bagi afford. Ajumbe betu na antu bonthe baria begie kuma Minister of Finance babatere kuhakikisha ugoti kiri gintu ja gas abikwinikwa teka bikwongerwa, nontu ii vital commodity ki nja cionthe, uti nja itu utumira gas kuruga. Thina iria inene nandi ni into biria bitumikaga o ntuku o ntuku ni antu bikithwa bikiitia mono, gitumi kwonekana antu babaingi bakuinyirika. Ugategera kiri big four agenda iria thirikari yauga mantu a food security. Food security nayetire ikethirwa antu no bakurira, mutu ijuraitirie, sukari ni iraitirie, majani jaraitirie, ni atia ukabera food security kethirwa batigwa afford basic needs iu? Ni atia ukabera housing? Thaa ii ugatega antu abakuingirwa nyomba, uni ndi mutongeria o municipality, baria baingi batiumbaga ku afford rent. Monday mbitharwa ndi ofisi aria, na imbi betharwa bakija bamwe kuromba i rent. Niki? Womba kutheka ukoria ni atia atigwa afford rent mbuga ya 300, 400, lakini ukerewa batikwona inya ibarua bia gwita ngugi. Thirikari inaburi. Amwe nabu, kuringana na Joel Mutuma, uria ni mwandiki munene wa kiama kia mawakiri aja ndene ya kaunti ya Meru, na no inya kumenia mata giti kia municipality, augite utwitite gutibwiri kwonekana kwina antu bakwariria mantu ja gwitithia kithurano, nontu katiba niugite nyuma ya miaka 5, kithurano kithwa gikithithika. Untu bwegie kusukuma kithurano butiumbika nontu katiba iriuga nyuma ya miaka 5, kithurano no muka gikathithua. Miaka 5 ikethirwa ikithira August 2022, na kipengee kiu gi katiba kiria gikuuga nyuma ya miaka 5 no muka ithurano bikathithua. BBI riria iremete ukuruka mwanka thaa ii, uti no BBI yageria guchenjia clause iu ikuuga kithurano gikathithua next year. So, thaa ii au turi, ara twije batwi twinthe na akari ba municipality na bonthe bara be ba Kenya, twirigira thirikari ni iraithiria kuhakikisha kithurano nyuma ya miaka 5 yakarika. Miaka 5 ikethirwa ikithira 2022. Mutuma ariti jaja akirungira antu bakuru na kuba irio na into bingi, akurunya thirikari ya kaunti itigera antu ja baba ni bakuriungira micii yao nikenda bawe motungata ni arigitani ba matura. Tucoke turirikanie thirikari kwi bamwe bakwithirwa be itandene batikumba kuuma nyomba ciao, kwithirwa kwina wahudumu kana araithiria baria baandiki ki macibitari jetu, ibombe kuthiurunka bakija nja na nja cia juju babetu baria bajitwe batikumba kuuma, kuhakikisha mahitaji jao ja kuraithirua. Yomba kwithirwa ikuraithirua, kuthimwa ndamu, kana pressure, kana mantu jaja jonthe jaria jomba kwithirwa jakinyiria juju betu, tuhakikishe mahitaji jao ija kuraithirua. Nkiripotera Weru TV, mbite Muthuri Muriuki. Na ngina kwona ati nende munini wa rais William Ruto augite gitumi kia muthutira jwa gisiasa, asiasa baingi nende kujirwa ni ugwa Kenya kaitene ka ni untu bwa mworoto yokio ukiria Kenya ba nthiguru. Ruto ariwa nende asiasa bamwe bethirite nende bagigunika anene kumania na ukiana kinya wagi bwa ngui bwa Kenya. Baa na aria nende akwithira akiwa mubango ya Jubilee yo the Big Four agenda yethirite ukiurawa ni asiasa baria batikwenda kwona muntu wa nthiguru akiukira. Munini wa rais akwaragia ari kanisene ya AIC Milimani, kaunti ya Nairobi, araugite antu ni bethirite nindi kana ni babatire kwithira bakiregerekia mainyayo kiri mantu yangi untu wa kwalula kwa katiba. When you see the confusion in the political space, the disorganization in the political arena, it is because a new thing is happening and people cannot comprehend it and people cannot understand it. We have said we are changing the conversation, we are changing the politics of our nation away from ethnicity, away from changing the constitution so that us as leaders can share positions, share power, and do things that benefit us. And we are moving the conversation to ordinary people, changing the economy so that we can create jobs. The traditional politicians are having a problem. They cannot, they don't know how to organize themselves. Mkisoma gazeti ya leo, all the newspapers today wanasema kuna hali ya taharuki kule kwa kiwanja. Watu hawajui ni left, sijui ni right, sijui tuungane na hawa, sijui tuungane na wale. In short, kimeumana. The last time that we had a brief fellowship after that. Na mutaaramu wa kuthima nyimba sub-county ya Maara naithuritie ati ti antu babaingi baguciumiria kuthimwa nyimba ntere iu. Kuringana na ndaitari uu ni ati nindi kuuma murimo wa corona juri utumirwa Kenya ni ekuru bakai mono baguciumiria kuthimwa kansa ya uciari niyo cervical cancer. Kuringana nwe ni ati nindi ekuru babaingi ni bakira kugwatikana na murimo uyu na kinya njira ya ithimi binendi bethira baimikira. Martin Mugambi na utwanthe twi kuuma Maara. Mbere ya murimo wa corona, ekuru kwa wingi bebumagiria kuthimirwa kansa ya nyombe ya mwana na nkinya kansa ya nyonto. Indi gwacenjia na bakai iba baomba kwithirwa bakibumiria kagita kababui kuringana na Floric Kaune ura nwe mutaaramu wa kuthimanira mirimo ino. Ara augite kuri na ubatu bunene ekuru batige kwibitha nturani na kumira kuthimirwa mirimo ino. Utigetere urwara nikenda wije riu tugutethie irute nikenda uthimirwe, ethwa wina thina tugutethie, ethwa utina thina winuka ukimenyaga gwe uu ni ukwimenya utina thina. Na ni wega agekuru ona baba bathimitwe miaka iri ethwa ikuthira, ugacoka ukathi guchekwa kairi, nontu no ethwa ri wejite wathimwa ria mwiso, germs itonekana, na miaka iri yathira germs icoke jionekane. Kaune augite antu aka baingi ka bakuthukaga kwibumiria kuthi kuthimirwa kanseni ya nyombe ya mwana, aratariritie ti kuthimirwa mono ta maumithio mara maumaga ithimini bibu. Na agekuru baingi batiendaa kuthimirwa murimo wa kansa, riria mbaragia nabo ni bambiraga maingi ka begujaga ndoni. Batirie kwithirwa akigua ndoni nontu no kiga kia mwiri, bangi bakauga ntikwenda kuthimirwa nontu Ntikwenda kwimenya, nontu riu ndanderwa ndina cancer ii, nkarutha atia? Riu kaba wimenye, ethwa wina cancer, tugutethie, nituruthirite antu baingi mono guku Harambee, na bakaragia. Koguo ona gwe ukonewa wina thina, kwina tuika ukenda mbeca ri, toka tugakuotheraga, tugakurekeria ukua. Akirikiria na tariritie ibwega kuthimirwa kuri tene, kenda murimo uju ukaja kwoneka, baumba kuragurirwa murimo uju kuri tene. Murimo uu nu wonewa mapema, muntu ni athondekagwa, akaragia, no wekara wakurira mwiri wauka wi stage ya inya, ni inya mono uragie, na ugatumira mbeca nyingi mono. Koguo kaba muntu kuthio tene, nikenda athimirwe, atetheke o tene. Nontu atetheka o tene, utitumira mbeca nyingi ukithondekwa. No riria murimo wakurira mwiri, ukathinia antu, twendie into, antu ba mucii waku bendie into ithire, na ugacoka Ngai agagwita turu kaba kuumira o tene, wonokie. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Na njema ntere cia Lenjoka ni kuuria utethio kuuma kiri maabisa ba ukaria ni kiria bakwithirwa bakiuga ibethirite ni indi bakimaka kwani bakiriterwa imakania kuuma kiri mutano ina kuthiatira nkuchenio cia kienjeuro ya munda bariwa mutano unende noka kwenda kwigaira munda yonthe wenka bangi batikwoneka antu arakinya ethirite ni indi akirwira kana akirwithania ni indi Njai Nicholas Chaba. Igembe North ni kuririra thirikari na atongeria ba ukaria itigire ibakubaigira ukaria bwega kuumania na kinyamara kiria banjiritie ukurukira njarani cia Muruagi na ura mukuru nontu bwa nkujanirio o cia minda. Indi ndenda thirikari batu itushughulikie tafadhali, nontu kinya njira ii itiguitika kinya utuku. Uni ni bwa mbere, uni nditira utuku, uni ara nkethirwa ndi nio ndandirani. Ndethirwa ntwikire githakene, hapo ndio nitalala. Tukira. Eyo tuita kinya baati. Nontu yo ntutikacia atemu. Indi thina yetu ni munda uyu yejanirie na thina. Baatu turenda thirikari itutethie. Tutina uwezo baatu tutumirire kwendia munda tutiana nkia. Eh? We nendeti jwake akathiria na netite na amanga nyoni ari, lakini baatu tutumba kwendia munda. Bamwe bao bakioragia maronda maria bagwatite kuumania na matemerwa maria maumanitie na Muruagina uju na antu bake baria ethiritwe akiuthurania, bariuga ati Muruagina ikakwenda kuregana munda agunthe. Thina ii munda jwaja wakwa atuka batikwenda munda jwajwa. Be utia, be kuria munda jwajwa kwatwika nobo barathina. Bakiruja, kwatwika mukuru okwa akilukite aberekeni tuna thina. Kwatwika uria umbi uo ukwariria. Ari ngwa muti o nthitangi asimia awa nthi. Awite nthi wora boya bonthe ndi bakienda umworo, akwatwika bamuita njara. Kwenda mutono ino witwa mukembu eya ibairanacia. Kwatwika nwe abairania kwatwika e ukira, muthaka oke akenda kuitora nkingo, ura mami nthi kawene. Kwatwika iro aitire ina, aita ina njara. Batu twakolomire nthi na twena twayene munda yu. Na twikwaria ura itwendeanirwe. Tukiamba kwaya munda yu na thindara, itwaririe na turone ndi twikinya mantu ya kwaya. Kwatwika narite munda point 10. Sikiza kwa makini, narite ko. Na mbene narendire munda mwanka thaa ii, kenda atwambithie, batu utibio twi nabio. Lakini we na mbeca noka utwambithie, batu utibio twi nabio. Noka akurirania batu mwanka thaa ii. Kuma ari Njoka Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Abiachara bairurira Mikinduri baciumiritie kuthetanikira bakua ni kwachia bioro bibiea nindi na bitheru bia gutumira thokone iu. Baitariria bioro biria biku nindi bithirite bitina kinya mirango na bingi biri ukwi kumomoka. Nindi bakwithira bakienda ila MCA Gabriel Chokera bakiuga atithirite akithangia kira kiriro kio. Anthony Akinwe MCA ethira akithetera na kwerekeria ngavana wa Karaya Peter Munya Muriu gitumi kinku ati kankuchania kina. Aita nindi akari na aringi biashara ba thoko ya Mikinduri bethirite bakithetera uthuku bwa thoko ii, muno kwaga cioro, njira ya utaru. Ita, no te bakuthurwa, no ate thirikari ya county. Twina MCA, twina MP, na nikio tukuromba batuthuanirie, batwakire no bioro, biikirwe kinya no mirango bagiacia bungi. Cioro bitena nya mirango, cioro kabinungi bitethambagua, batu thoko kethuki buru, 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 buru. Kinya kinyumba konka tutakwa kinyumba twatwitha nyanyene, na no gatwitithwa kancho batu tukore, katuthure munene akari atia. Mirimo ni mingi yomba utwata, mirimo ya kolera yomba utwata, mirimo ya cinono yomba utwata, nontu aria muntu akuma, ungi ni akuya akanjia kinya akuma. Itwaritie miaka 5 ithiri, itwaritie miaka 2 ithiri, Mwaka muthiru no twarakia tukiuga, yaani, drainage ibwithue mbere gutiraura, nontu itwaicie kwaura, thina iria turi ya. Ruuji ruru ya Mikinduri rutibati kuja kuu, nontu town ii ikwa upgraded, na town ii yacoka ya town. Ugeta ki mbeca iria twitaga cia revenue ndene ya itura riria Mikinduri, mbeca inyingi muno, tutibati kwithirwa twiri ya thina. Indi MCA o guntu kuu Gabriel Chokera augite murandi wa kubwithia thoko ya Mikinduri jwakulukitue wathanine bwa Waziri Munya riria ari ngavana, indi uyu aitwa nontu bwa ndwa cia gisiasa iria ciari atiati kawe na mubunge wa igita riu Mpuru wa Buri, na kigeria riawe ria kuthiatira untu buu. Pira uti kabros ngekira Mikinduri. Nimbi untu uti kabros ngekira Mikinduri, bwana ngavana? Uti kabros ngekira Mikinduri. Ni iti untu utikira kabros Mikinduri, no ikaira Gatimbi. Kathoko kanini karia kai nara. No ekira Karama, Tuniti. Na Mikinduri ibu ikurira, nimbi untu uti kabros wekira Mikinduri? Uti kabros ngekira Mikinduri. Nimbi untu utikira? Mbikira kabros Mikinduri, no butire ya Mpuru, no bukinyakite, no bwinduma nganau. Uti maendeleo nkabwithe Mikinduri. Nukumenya mbinga buru, sua lende ri, ko kuoni mbaria wea bwawe ri, kethira na wata antu bakwa maendeleo. Mbaria wea bwa nkiuga atia riu? Ababu ri, wamweta, wimweta uu no amukinyira, kethira nti umukinyira ri? Kethira seneta wengwa atimukinyira, Kiraitu wengwa e seneta ri, ari seneta atimukinyira. MP betu uti inya umwe amukinyaira. Nuigua? Uti MP inya umwe amukinyira, inya thaa ii turi thaa ii. Thaa inya ukoona untu bukwenda national government minister utethia. Uringa thimu, kenda minister wenu nyingi utiania abutethia. Ukuga ko umuringire thimu. Inya ukethira ukea kwirwa, ringa thimu mweri umwe uthire, jwathira ukue, ko ringa ukathira, jukathira wakue. Ukiuga wina minister watiania au. Akiaria gaita kweana cheki cia mwana ya ciringi milioni 1.6 gi cukuru mwanya mwanya cia wandi ya Mikinduri, Chokera narombete bara bakaunika kandarasi cia kubwithia ngui kurita ngui njea kenda batikainyangie mbeca cia thirikari. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Ngerekano ati thirikari ya kaunti ya Meru ni yanite tani 4 cia ikwa cia cia ngiri njira nindi imwe ya gukiria urimi bwa ikwa cia nindi na kwagirithia mbiu ikwa cia kiri arimi. Ntere mwanya mwanya cia kaunti wakiana mbeu kiri miunda ya ira ithirite nindi, intere mwanya mwanya gukurukira mubango uyu jwa kupia. Minista wa urimi nethirite akiuga untu bukethira bwitithira kia bunene kinya gukiria biachara ii. Yejire in handy gutu support through kuringaringa miario kwa gavana Kiraitu Murungi. Na naringaringite. Si hapa, si kwa shamba, si kutuletea mbegu. Umetusaidia sana, yetu ni kukushukuru. Tumeshukuru. Na hata hao minister wengine wanatuambia hata wao wakuja watutembelee. Value addition. Ukajukia nkunia ya ikwacie, ukethirwa ukiendia nkunia ingi ya ikwacie muturu ikari uu, ukeja utarania mbeca iria ukomba kwona gi chips, kana inya ki roast potatoes iria, kana kiri into biria bingi bionthe bathondekete aria uria, iria ikauma like 10 times more. Market is available. Kiria tukwenda i increase production and support yetu ikeja, mbeu yeja ingi ikaretwa, na kinya training ikendelea, na baria baiji baiji already nontu bwa kwenda kuongera kithomo kiri antu betu. Already social hall ni ojurire Kaguru. Gavana Kiraitu Murungi natigirwe na the first thing iria akathithia ndene ya Meru County ikuongera kithomo, na uti gintu kingi muntu omba gukwa gikinene nkuruki ya kithomo. Na ikio gitumi social hall iria yakirwe Kaguru yomba kwithirwa igitana 1000 people at a go. Na kumira nio tukwithira nindi tugikaira gatanta ki ndeto cietu, ugoro bweru ari nkatho. Na ncio ni antu bakwithirwa batenirite na uni, inya ithira ndeto iria nyingi nindi ciukari cia kieba na kumakia. Twirigire kalono gakethira kaituma withire ukirita uria mutheko. Ona kala oro umwe, ndamwire yo tukaliunge. Tweta ukinya ngitine, kintu kia mbere kalawa kona, i nyomba ya ngoroba mbira atwaura, ndamwira, "Baba, inkumia uria na Nairobi turi, indi aa nio kukuongwa." Mbira, "Iga bawe nonere achore itonga, uni bandu." Ukuma, twona bu maua ya ndibo ya ma, Na kwi mburi indi ciathaikia antu cingili. Twarwa tukume nyomba, mburi itu ikwikiania kala atwira mpeni ndaika imwe. Atura, nyuma ya ndaika o 10 tutiigua mburi ikiania ringi. Twitura, kala ontu uti gintu ona aria akona yeria, atutire maua yonthe ekirira mburi. Au nio ndamukanire, kethira ndagitari Inoti namutreatire, ntikumenya indi uu ndacemania nwe nkamuuria, kana inya uyo ucemania nwe, no umburia wambira. Mwanetwa Mathithia wa Rubweru aria ukari Jacinta Kagwiria na ningetwa Phineas Imana. Ithirwe ni utuku bwetu twacemania ruki mubango jwa kugukia.